ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلج المغيبات، فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. رواه الترمذي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ar duibar munajator agottú hoijjó ken? Somoi nai dibo. Añár hotá onoráre age zanai di, añí hotá hoiyúm de gono. Gono hotá hoiyúm, somoi hom hoiyúm, kissá kaháni no hoiyúm, kelas gora fan sobokot zendilla forai, engorí hoiyúm. Buzíbolla kucíc goríyo. Fariyúm to incáallah. Bout din fúinno kissá. Dadare diyo, Hafez biri uggúa. Ekbar hoibo. Kissár nam waz no. Mone raikko. Hé. Alhamdulillah. Hé, hoó za. Cúdu matro sobok amuz buzáibolla, sobok dibolla, mesal hísabe pec gora za. Sóthik. Allahu Akbar kabira. To macállah, zotesto boyan gorí félai de óibo. Khotib Azam Janab Maulana Junaid Saheb damat barakatuhum muazzazul ali, onorar samne beci takrir lamba pec goijje. To mui gunágar óiyo kessú hotá onoráre hoibolla toufik diye, mouka diye, suzuk diye, añára beggúnore aibolla suzuk diye, Allar hañsé cúkur adai gorí, alhamdulillah. Alhamdulillah, onottún ettór no, uçe duanor mazé boi sokka gala di tarare dua goribo. Alhamdulillah. Hotá gán buzá faijjí né, onoráre? Wala eto waz. Kempo pura gunguar eto waz. Ek wazor mazé 30 zon, 30 zon boicce. Musolman. Hé, besara ye hoi no fare de, íba e decór de hoi no fare, e decór no de, e decór no de, gulam de, yián de hoi no fare hati. Afsos. somazor maze manúic ókkolor solafira endilla ói giyói, endilla ói giyói, mone hoó de naki Allar gosob ehón aibó, ehón aibó, hén hén lage fán ói giyói. Ar zará niki dinore hefazot goríbolla kurban ói giyói, zará dinor hefazot goríbolla kurban óiye, tará yó cúndor mosjidot no aiyé. Óto di tará yó sokka kala kala gorí sairó háttú gul di di. Ki? Mujahed hon. Honodin añára dec faiyum endilla óile, hé? Girós zodi sola sorile dec fa niki? Hé? Era cúdu uggwá bahádur, boro juwan bahádur endilla dahá za de hom. Dui tin sair zon juwan fuain asé de cúdu. Ar beggún bura gin. Añçu hob di giyói, loribálla, soribálla somoi nai. Ar foitto de dinor ham dóra foitto de zaráttu, tará zente torof gorí diyé, na, honodine sombob no. E koume azadi honodin faito no. Gulamiyotor zindigi koum ibattú gura hára foribo. Ar bái, en aijjó somoi asé, aijjó somoi asé. One zodi ehóno huciyar ói faro, Yohudi Kiristan ókkolor lainottú zodi one basi faro, ehóno kamiyabir rasta kúlibo, incaallah. Hoto hoótte zari ba Rohingya moloi, Bangali moloi bainne de zaiye na. Zikir tikir goraibo, hu ha uzara dibo. 20,000 tiya de enne diba re. 20,000 tiya de enne dibar dam asé. Rohingya moloi uggwá enne duwa. Rohingya moloi uggwá uttom, ala bala uttom. Endilla uggwá Rohingya moloi sábore 20,000 tiya no de. 15, 10, edduror bútore asé de. Añárar dhikka bura levelor ginore, añárar dhikka zin asé bortoman. Añárar hotá hoiddé. Hadiya hísabe ene sábabik de de, sát óite só, yar uore no de, yar nise yó no de. Kiyá? Otoso, uggwá ziba ainné, uggwá boro muhaddis, añárar Yamma zodi Moloi Zubair sábore aní buwá za. Zebe somot ile nasta háiye, añára 1,000 tiya dóra dibo de. Otoso, ziba añára 20,000 tiya de ainno, ubaye fesraf goille udda soman no óibo. Eto boro alem, Rohingya de tola. Rohingya mani gulam naki? Añára decot táite ehanot gori gori aiccí, ehono ehanot gori, honodin cántir zindigi añára no faiyum. Iín atikka kaidar goi hotá, iín goi baddo no óiyum. To óra no óiye asóle, óra no óiyum incaallah. Allah ye aijjó juwani diye asé. Aijja de matro diyan odde, oinno din tinnan sairgan goijjí duddu asé. Aijja de aijjó diyan odde, ekkanottú gorí e foijjonto asé de, maze añtti de zaga iyanot bondo asíl de muk iyan. Bout zaga asé de, 12:30 foijjonto soille, mogoribor boro óite loi, sairgan foijjonto soille de asé, alhamdulillah. Samne yó dua goriba, koumor zate hedmot gori fari. Zaga ba zaga hedmot zate gori fari, dua gori fari, to incaallah. Tarare kessú hotá hoibar acá. Uggwá hadis foijjom, uggwá ayat foijjom. Iín ó borkatolla foijjom de. Mukottú za aiyé iín hoi félai de, keén hoó? Onora more no sino buli hoó. To age Allar hañsé abbar cúkuriya adai gorí, Allah ye ze añárare edukkún bura maholottún tuli tuli, zilafir duano, sokka kalar duano, gramfut kalar duano, ene tusuk bisai gurbe dekké de, luri dekké de, entu endilla no rakí, añáre tuli tuli mosjidot ani buwá gorai de, Allar rohom sára kessú ói fare? No fare. Etolla Allar hañsé dilottú cúkur adai gorí, alhamdulillah. Otoso añár dikká manúic dui théng wala, dui suk wala beci asé. Añáttu nara hénsem. امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ عجز والے بھی ہے، مست علی بندار بھی ہے۔ ان میں جاہل بھی ہے، کاہل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سینکڑوں ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Beci ummot asé, beci ummot asé. Edukkún ummot asé de, ere bútottu Allah pak Robbul Alamine añí halaiyare, añí leçaiyare, añí goribtare, añí burare, añí omanúcore edukkúnottún tuli tuli ani mojlisor maze buwá gorai diyan Allar rohmot sára kessú no. Allar hañsé dilottún abbar cúkur adai gorí, alhamdulillah. Hotár modde mone goré de, añí to dhoóñr mastor lo, sikirtari tari duanor sokka gálai boi tákile mastor mani izzot wala niki? Duniya ka izzot hai. Allaye onoré muhábbot goré mone goré de, asóle no. Muhábbot haré goré de? Uggwá rari beçir fua, hálaiya, leçaiya, biyaraimma. Hítara zodi dinolla kobul goré, mosjidolla kobul goré, híba yó Allar hañsé mokbul. Íba yó mokbul. Asóle mojlisor kodor ó maincé buzé, ze manúic zane. Bout manúic mojlis iyanor dam hotótuk no zane de manúic asé, ar hodine zani bade no aiyér de manúic asé. Eçé Amir sáb kuwa asé, át tulon sai ekka gorí. Ek zur, dui zur, tin zur, sát zon. Amir sáb ki ammá sát zon asé de naki aró asé? Hozon asé? Hé? Aró sát ancto zon táibo. Te añí ki hoitam ya ítarare? Ítara ki asé naki giyói? Te ecár nomaz fori de one hoila. Ekka gorí boicco, uggwá hádis funi zaiyo, mocorat boicco. Yián dini mojlis, yián no niki? Yián no? To one zodi maincóre boiyó yián hoile, one zodi no boiyó, hé, ar zonor gín zodi one no fúno, onor gín honodin fúnibolla honikka no boiyó. Otoso mone goró de añí bout kessú zani. Wallahil azim, 100 silla hárileyó, uggwá aleme uggwá kelas goijjé de, íbar soman honodin no óibo. Zanar dik diye, amolor dik diye no. Amolor dik diye kintu seluk mara zaibo. Moulovi sáb, añí añár foketot tosbí nai, íbar foketot tosbí, salam. Tui amol goró, bála hotá. Kintu amol goille óibo né? Óra hottú mone goró de Ruáingga amolor hotá one fúner de. En zodi onor dilor mazé aijja goi, asóle ze one no zano, no zano de yián uddá no zano. Íbare hoó de jahile murakkab. Kas ke nadanat wa nadanat ke nadanat. Kafani do goro mane. Kas ke nadanat wa nadanat ke nadanat. Dar jahale murakkab abadud dahre bemana. Ekka abas do. Uggwá asé de no zane, ar uggwá asé de no zane de, yián uddá no zane. Hodin asé de no zane, no zane de yián biyó hoi fare. Ó, añí de kessú no zani, yián hoi fare. Ar hodin asé de no zane de no zane, no zane de yián uddá no zane. Te mone goré de íte bout kessú zane. Yá ekka abas uiththé ekka gorí. Tulo, arekki tulo. Arekki tulo. Ar nai? Ó dada. Hé? Tóile no zane de yián uggwá hoi fare de uggwá asé, ar hodin asé de no zane, no zane, besara no zane de yián uggwá hoi fare. Mone goré de añí bout kessú zani. Zibáye no zane de yián uddá no zane, no zane de yián hoi no fare, mone goré de bout kessú zane. Híte no zanar mazé koboror ferot zaiboi, zanibolla honodin kucíc no goribo. Íbare hoó de jahele murakkab, dui no zanani fúañti dol óiye. Ek no zane no zane, ar ekkán no zane de yián no zane. Íbare hoó de jahele murakkab. Entú basa foribo. No zani, zibon bór no zani. No zani de óile, no zani de yián hoi fari de óile cíkiyo. Beci zane bóle. To tin silla, fañs silla, zetta háti félaiye hoó de beci zani. Moulovi sói zaga di no zane. Moulovi bóle sói zaga di no zane de yián deké de sobe. Hodin buzurg óite óite fara buzurg ói giyói, en fara buzurg, abar onora to hono mail lan ni, onora somazot tin nai bála aca gori. Nai bóle, nai. Ehanatul ulama, ar no goijjón bazi ón. Deker, deker, ekka ekka, hoska hoska fozail hori zane na, ekka ekka fozail tozail hori zane na, mone goró de bout kessú zane, kessú no zano tuñí. Thík asé, tuñí torjuma gorí óre hoór deri. Hé, uggwá kothin lofz aile íbar mani hon óibo? Gura di zor goi de. Gura di de zor goi. Ki zano? Fozail zano, noile? 50 silla hári fozail fori no deri duri. Íba to ene kessú e fori no zane, íba to fozail íba mukosto ói giyói. Fúnte fúnte. Talimot boite boite. Hé, na. Mor bái ain. Ulamaye keram hoódde híba, zindigi bosór zodi silla mazé cómot háraileyó, Ulama ókkolor cánor mazé zodi gustaki goré, honódin íbar silla milla kessú azon no óibo. Bekar. Uggwá alem, íba kessú no zane, taá íbar somman asé. Faijjum né izzot gorí, incállah? Añár moksód ín no, añí moksódolla añí zaigói. Onorar samne añí uggwá ayat foijjí de forda somporke. Onora ehón sual gorí faribá, "Huzur, forda somporke hotá hoó, tóile añára zaibó ni, bandat gorí mosóidot maiyafuain no goríbo, bandat gorí añárar bou ain, zi ain, nati futi ain, maiyafuain zin asé, inore añára aní di, one ítarare waz goró. Añára zaigói, añára Moloi Junaidor waz fúnni." Sual, tar juwab ki? Asóle no. Onora decór mazé táite hodin ailla fua rakíta? Ailla fua no rakíta né? Kiyólla? Goru soraibólla no? Goru soraibólla mane ailla fua rakíta. Ailla fua rakíta de íba ki di rakíta? No mato kó? Dán di rakíta. Ar uggwá jinis rakíta, ar uggwá insán rakíta. Dán diyóre ar uggwá manúic rakíta, íba honnúa? Imam sáb. Honnúa? Toi ki buzáiye de? Imam sábor adde ailla fuare dini zonore dán di rakón mani buzá zadde imam sábor adde ailla fuar honó forok nai. En estemal goijjó. Eçé aiyóre yó zodi ítarare thélo, Ruáingga molor hotá hone hone, en hoile céc. E koumi biye honódin izzotor zindigi no faibo. Gulam bazar kessú honódin azadi no faibo. Ikká zaito somot no. Ailla fua ziba raikké, íba ki soraibólla raikké de? No mate. Honóre ekká mato na. Ki soraibólla? Goru soraibólla. Musolmanor abar cóñço óile baijjaibo kafere. Kafere musolmanor abar cóñço ói no fare. Musolman gúm zai félaiye de, etolla to kafere cúru goijjé zará ottú. Góre góre aiyai dawot der gái. Musolmanor imani jozba pawar dekíle ítarattú tittire hába foribo. Endilla imani pawar ówa foribo. Onottún ere maçot zai goijjá no foribo, cúdu mosóidot goijjó, sillai sillai. Bang gorí zodi imandar adde, iman adde beimanir hotá fúnile moto sók tók lal ói giyé, aili ói ekku dhake girgire hába foribo, endilla óile ítar mamma, ítara de sida gorí rakílam, ítarattú imani takot asé re, hái belaibo ami, ítara dóraibó. Bangladecór zominottún fara bac loi ami naraye tokbiror awaz di, ekkuare mane prodhan montri raza, raza dabaiye de, naki tolobal loi dungaiye de? Awaz, awaz, musolmanor awaz laibo. Añí ke zaite no, mata foribo tóile. E maiyafuain, maiyafuain zin asé inore solaibólla uggwá ailla fua raikké, Allah pake íba óilde zamai. Baf, zamai, bái, ín óilde ailla fua. Decór mazé ailla fua ziba rakkíla, híba gai sóribolla rakkíla to. Tóile gai sóribolla, goru sóribolla, goru sóribolla ziba ailla fua rakkíla, ailla fua íbattún hámaka yián zana foribo. Goru ibare hoddúr rosi di bana foribo, zukkuñça hoddúr diya foribo, honna hottú bana foribo, ne dolattú bana foribo. Keti loi hoddúr dure bana foribo, ín beggún zana foribo de hattú, goruttú naki ki? Ailla fuattú? Hattú? Añí gorom faní goijjí nai hon diye. Ó, sá no to. Ín gola añça gorí félaibo de na aró. Goru híba soraibo de, sóribo de, rasta ki ki asé de hín, gai goruttú zana foribo de goruttú, naki ailla fuattú? Ailla fuattú. Ailla fuattú zana foribo, ketir hoddúr dure bandile keti no háibo. Ailla fuattú zana foribo, e goru ibare hontú bandile thík gorí rakí faribo, bol faibo, ín beggún hattú zana foribo? Ailla fuattú zana foribo, no ze? E goru soraibolla zen ailla fuattú zana fore, hu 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 borabor, añáre uggwá uggwá gai goru Allaye diye de, hínore banaibolla, hínore soraibolla, ailla fua raikké de, ítarare soraibolla, hontarare? Amate. Añárare. Tóile ítarattú zana foredde naki añárattú zana foredde? Ítarare keéngorí solaiba, ítarattún aró añárattún beci zana zoruri. Goru solani zen ailla fuattún zana fore, goruttú no. Hubuhu añárattún bágottú no, maiyafuaindóttu aró bec bák morotfuaindóttu zanon nan zoruri. Óiye ze, kiyá one girós ailla fua. Accá, ehón gai goruye zodi dán háile, one decót táite gai goruye zodi dán háile, duñri duñri zai, gunári óile onottú 10,000 tiañ, maijjó de ailla fuare naki, "E gai, dán háiyo sidá, añáttu gunári óiye," hoi gai goró to. No mate, ailla fuare. Añáráre gai solibálla ziba ailla banaiye, Allaye ailla banaiye, malike. Zodi gai goru ibáye dán hádde óile, córiyotor baáre soledde óile, Allaye maribó de gaiyóre naki ailla fuare? Ailla fuare. Tá ailla fuare zette maribó, ailla fuattu basito mone hoódde óile, ailla fua íbattú uore sóola foribó. Sóoilte íbare ki ki hoddúr zukkúna garibó, rosí hoddúr dibó, keéngorí nakottú bañdibó né golattú bañdibó, íbattú zana foribó né? Giya giya foribó íbare. Etálla ítararé no mani, añáráttu zanon nan beci zoruri de, etálla onoráre hoódde. Tóile añáráttu beci zana foredde naki taráttu? Añáráttu. Yá hotá añár gán buijjó né ze? Ela buzí raikko. Maiyafuain ínoré zukkúna hoddúrot garibá de, rosí hoddúrot dibá de, ailla fuattu zehón zana fore, onottúne sombonde tóile sairgúa bohós zana foribó. Hoó bohós? Sairgúa bohós. Añí ek mouzur uore hotá hoi, dui mouzur uore añí hotá hoi obbác nái. Ei hísabe añí cúdu e mouzur uore hotá hoiyum buli, cúdu yián zorurot buli hé no. Mouzu ólor bútore beci mouzu asé. Zamai bouwor hoijja báñga, córiyote hondilla solto hoiyé taráre, híba uggúa alok mouzu, Kuran hádise ki hoiyé? Fuain suaindor hók, maa bafor hók, decór hók, Kuranor hók, ulama ólor hók, alok, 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 alok mouzu. Ér bútore aijjar mouzu ki? Maiyafuaindóre zukkúna keéngorí maribá. Onottú malikottú, malikor fiçattú basito mone hoódde óile, gai goru keéngorí somaliba. Bohós íba gorídde ze. E sombonde onottú tóile sairgúa bohós zana foribó. Hoó? Hoó? Uggúa bohós óilde maiyafua góror bútore keéngorí táibo, góror bútore forda keéngorí goríbo. Ó mar maiya, tuáñra sabi, ikká mari dile tálla ya. Of gorí diya ma mati de. No koi to. Oddó maijja sil de, oddó maijja mazé matar diya. Maijja mazé matar diya. Hai, hai, hai. Uggúa bohós óilde maiyafuar góror bútore forda hondilla. Sairgúa bohós goríyum buli, hoó? Boro gorí. Iín kelas de tálla kissú óile buzé de. Iín óile buzíbolla no saá, tálla mata horódde. Hoó? Hár sombonde? Maiyafuar sombonde, maiyafua íbare, gai íbare keéngorí somaliba. Maiyafua no guccá ói zaibo né gai hoiyé. Añí to hoitam Allaye banaiyé de. Añáre ailla fua banaiyé, tuáñrare gai banaiyé somalibálla. Añáre somalibálla gai zehón banaiyé, onorare ailla fua zette banaiyé. Engorí fua foredde bazi guccá no óiyo. Asóle fua fore gorur nan solodde. Fua fua keén óile thong thong neli zagói rasta. Afsós. Ho, ho. Tóile uggúa bohós óilde, maiyafua góror bútore forda keéngorí goríbo, Kuran hádise góror bútore forda keéngorí goitté hoiyé, uggúa bohós. Ar uggúa bohós óilde, maiyafuare góttu neilto hoiyé de, neili faribó, bála hotá, neilile keéngorí neilibo, ki gat di neilibo? Gat dibo de íba hondilla ówa foribó, e sombonde bohós. Tóile góror bútoror forda, góror baáror forda, bohós hoiyé. Tin nombor bohós óilde neilibálla zodi córiyote ejazot dile neilibo ni, hár fúañti neilibo, dulabaiyor fúañti, naki sasar fúañti, naki gura fua uggúa keén óile passport loi neille ba neille de íba loi. Ki loi neilibo? Sófor gorí faribó né no faribó? Hoiyé? Tin nombor. Sair nombor mazé bohós óilde, maiyafua ziba neille, híballa, neelai diyé de hítalla, ítarar dini zonolla azab ki, córiyote tarar sombonde ki hoiyé? Hoó bohós? Ek nombor azori do. góror bútoror forda. Dui nombor, baár búle neelile burkar bútore forda. Tin nombor, córiyote neelte ejazot dile har fúañti neelibo, har fúañti baáir óibo. Sair nombor, neelile de íbar adde gaiyór adde ailla fuar, há? Sasti ki? Azab ki? Tarare córiyote ki óibo? Hoó bohós. Sairgúa. Ela uggúa uggúa sári sári aiyó. Ek nombor mazé bohós accíl de maiyafuar góror bútoror forda ki? Eddur to, yíanor age kessú mukoddima fúno. Aijjó íbar no lante age kessú hotá fúno. Islam hoódde yían en ekkán dormo, ze dormo ye guná ekkán goríbolla rasta asé de, rasta yían uddá of gorí di. En ekkán dormor nam Islam. Oinno oinno dormor mazé Hindu hoó, Boddo hoó, Kiristan hoó, Cakma, Mogdum hoó, zedukkún zat asé, zat beggúnor dormor mazé zena gorón nan haram. Zena gorón nan ki haram? Aró boro gorí. Haram. Zena haram. Fottek dormor mazé. Toi zena haram óile ar ki jayez asé de? Goijja faribi mone hoile Bingson zagói, mone hoile Sosindar fedi goijja goi. Sokina, Zorina, Hasina beggún goijja liyo. Honodin goijjor gán óibo, yián guná no óibo. Guná óibo de, goijjabi thík asé, maçot no lamibi. Maçot lamile bainna baijja, baijja bo, Hindu yuddo. Hindu dormor mazé foijjonto zena haram. Kintu Islam hoódde yián en ekkán dormo, en ekkán dormo, ze dormor mazé zena zen haram, maçot lamon zen haram. Ei mat foijjonto foóñse de, zena foijjonto foóñse de, rasta zedún asé, hín beggúnot lamon gán haram. Ibáre hoóde sadde zaraye. Massuror ze fiça, foóror farot boi zure de ítar oi fiça. Tui massur noóile re foóror farot ká zuro. Ekkán gunáttu basaibólla, guná yíanot mukto óde zedún rasta asé, rasta ín Allaye córiyote bondó gorí diye. Zendilla niki mesal, uggwá hadisot asé, Muslim Corifor rewayot, 1598 nombor hadis. عن عبد الله بن جابر رضي الله تعالى عنه أنه قال، عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه. Sud haram né? Dhoóñr gorí hoó ze. Haram. Sudor mazé gola tákiya haram né? Sud doonnan haram né? Haram. Sudor hagos leká haram né? Tóile hoiyaró laf óiye, hoiyaró laf óiye, doiyaró laf óiye, lekóiyar honó laf nái, gola tákoinnar honó laf nái. Tarare borabor borabor hoinna de doinna, dini zonor borabor guná óibo, gola táke dóile, leke dóile. فقال هم سواء. Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, hoiya, doiya, gola tákoiya, lekoiya, beggún soman gunágar. Beggún gunágar. Tóile hoiyaró laf asé, doiyaró laf asé. Uitarare kiyólla gunágar bana foré? Córiyote hoódde gola tákoinna, tui gola no tákile, ute sud di no faribo, háiyo no faribo. E lekoinna, tui zodi no lekós dóile, uitara háiyo no faribo, diyo no faribo. Tóile tui lekonnan haram gorí di, gola donnan haram gorí di. Allah pake buzáito saádde, Rosul Islame laánot goijjé buli hoi guná diyé de, hotá yián hoito saádde, sudottú bas óibo. Sudottú bas óibo. Hodine ehón tablet bebsayi jayez buli hoó. Keén hoi, hoó, añí háir niki, besi de na, yián sodori. Allaye Kuranor mazé sodori goitto hoiyé. Sodori niki goitto hoiyé de. Tablet hoón nan zen haram, beson nano haram, kinon nano haram, toiyar goron nano haram. Hoón ze guná, hoónottú basaibólla, hoónottú basaibólla, Allah pake besonne haram gorí diyé, kinonne haram gorí diyé, banaiyó haram gorí diyé. Kiyóttu basaibólla cúdu? Háttú basaibólla. basaibálla de tin haram gorí diyé. Tuñí zodi Sitang foijjonto foóñsai no dó óile, tuñí zodi sodori no goró dó óile, hoói aiyar hái faribá né? Allah formadde, "Ei haram ham goríbar rasta kúloinna, tui zodi besós dó óile, ute hái faribó, tóile hoóinnar ze guná, besoinnaró e guná." Tóile córiyote há bondo goríballa, besaiyó ki gorí di félaiye? Haram gorí di félaiye. Mani, Allaye boro guná ekkanottú basaibálla, boro guná yíanot foóñsai rasta yíanottú bondo gorí félaiye, hotá yían buzáito saidde. Accá. Bel goli baccót, bel uçí baccót, bel thík ór. Nomás foron nan jayes nái, etún mazé Allah gúm zade etolla. Óine ze? Óine? Noó, macállah. Buzér né no buzér, yad fai diya. Etún mazé nomás foron nan jayes nái, etún mazé nomás foron nan haram. Maike bol no fare, añí cómoi hom de tolla bola foribo gele. Gola yó báñgi gile goi. Hé, awaz no faile keén goijjum? Hono bote dóijjo dóro. Ki hoiyé de? Há. Bel goli baccót, bel uçí baccót, bel thík ór mazé nomás foron nan haram. Kiyá, etún mazé Allah gúm zade niki? No. Haram ka? Haram óiye de etún mazé sujjo fuza goróinna, bel fuza goróinna, fuza gorí. Allah hoódde, "Banda, tui zeéñtte etún mazé sójda goríbi, tui etún mazé nomás foros dó óile, tóile tottún utar dhíkka itar moto aste aste tui héçe lamibi goi. Ite loi tui loi fuan ói zabi goi." Etolla yían guná de, asól mazé etún nomás fora de guná de no. Hétun mazé sujjo fuza óiye, sujjo fuza de etolla. Hétun mazé tuñí yó foros dó óile, tarar fuañti fuan ói zaiba goi. Yíanottú basaibálla Allah pake, Allah hoódde, "Tui etún mazé añálla nomás uddá fori no faribi." Kiyá, aste aste hóska hóska ede lamibi. Aste aste ede hóska hóska lamibi. Ar uggwá hádis boyan gorí. Buhári Córifor rewayot, 6612 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فزنا العين النظر، وزنا اللسان المنطق، والنفس تمنى وتشتهي. Ki awaz? Sas homi giyé de naki? Hái, hái, hái. Speed homi giyé. Sóge soór nan sógor guná, háte dórar nan hátor guná, muke mator nan mukor guná, e? Dile dile híbar sombonde bafar nan kolobor guná, bafanir guná. Saiyó, en hoi baade kiyóttu basaito sadde Allaye? Zenattú. Hotóttu maiyafua uggwá lal añçi zargói. Onottú beci ador lar buli bam gori zai, dhetka mari berai diri fare naki? Hoó na. Dhoóñr gori mato ze? No fare. Ó bazi, onora murubbi ókkol gussá lagile ekka gori hotá hoiyum né onorálla? Beggún ki dhoilla niya? Mui hodin hodin bura manúic uddá deikkum de hotót. Baf re baf, 8ta baze maiyafuain zin, injur maiyafuain aiyé. Engori saá de mone hoó de bura íba arek faro ze ehón biya goribo. Bul hoiyí no, no? Añí nozor di de, fothomote ítarare no, bura manúic sai táki. Uggwá burar uddá hol gori bela tui baáre neri. Hoiccá to ela hoiccár hotá ar ki hoiba? Uggwá bura manúic uddá tui hol gori bela. Ei Allah pak Robbul Alamine manúic ókkolore zenattú basaibálla rasta ín bondo gori didde soiya. Hoó de maittí keén óiye? Matile hona hái felaiyé niki? Dekile hona hái felaiyé niki? En hoiya. Dekór nano haram gori diye, mator nano haram gori diye, híbare nelor nano haram gori diye. Ín gori di Allah pake zenattú basaito saádde. Maiyafua uggwá hotór maze tiyai tákile híbare jakka mari hono berai dóri no fare. Agottú deká fore, yar baade ontoror maze boca fore, aste aste añça fore, ukil dóra fore, aste aste nombor fathá fore. Engoitte engoitte banna foijjonto foóñse, egana sinno di tuñí fukkulor falla, añíyo fukkulor. Hoó de añára añára hono egana ni, engoitte engoitte banna foijjonto foóñse, ar eddin suzuk faile rum foijjonto foóñse. Mat rum foijjonto foóñsite, direct rum foijjonto zai fare naki sógottú loi cúru? Tóile ela rasta ín zodi córiyote bondo gori de, sóge no saile, muke no matile, thenge no añçile, aste aste forisoy no dile, Rum foijjonto zaibolla ar mouka óibo né? Rum foijjonto zotottún, maçor lamonottún basaibálla Allah pake hoódde, soón nano guná, dóron nano guná, íbar sombonde báfon nano guná. Ín guná banai di basaito saádde kiyóttun? Zenattún. Kiyóttu ze? Zenattú. Yá hotá ki buzón no onora? Sura Bani Israil, 32 nombor ayat. Maidde bena mate, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." E duniyar manúc, sai sai zena de no goribi, de no goribi, zena de no goribi, no goribi, zenar hañse uddá no zabi. Zena no goitto hoiyé de no direct, zenar hañse uddá, zenar hañse no zai, zenar hañse no zon mani no dóron, zenar hañse no zon mani no son, zenar hañse no zon mani no maton, zenar hañse no zon mani íbar sombonde no báfon. Ín báfile yó, hín dekíle yó, dórile yó, guná banai di, rasta hín ottún aste aste maçor lagibo de tolla. Zena zen guná, híno rasta, zin zena foijjonto foóñsibo de rasta asé, híno guná. Islam hoódde yián en ekkán dormo, ze dormo ye dhoóñr gunáttu basaibálla rasta zin asé, sotur fañse híno bondo gorí di. Añára kétir hotá hoilé buziba de. Ekultí yó kéti, ekultí yó kéti, mazé uggúa ail. Héçe dur dur óiye. Héçe zodi Abdul Amin ne aái goru zora, one ítara loraiba no, sorai aníba. No mate, kiyá loror ká, kéra gele de? No. Kéribar mazé aste aste, ailor mazé soraite soraite, ekulor mazé yó kéti, ekultí yó kéti, aste aste bangori ettú muk háibo. Eçé zodi soros, hámaká ekultú, aníle ekultú, hámaká aibo no aibo? Dui kéti guñçar mazottún, ailor mazé soron na mana, kéti guñçar mazé zen mana, kéti guñçar mazé goru soron mana ne? Hon asé? Mana ói ne? No matile zuri bade dile. Ibe hoódde ki maiya mendalla hoódde na Allah no. Kéti guñçar mazé goru soron na mana ne? Mana. Endilla dui guñçar mazé, ailor mazé soron na no mana. Kiyá mana ká? Aste aste ken goribi? Ikká so, ikká so, ikká so. Astagfirullah. Ikká so. Dui guñçar mazé soron na no zodi ki hoibo? No mate go? Mana. Córiyot yián basai. Yián basaibálla Allah hoódde Allah dak di. Sura Ahzab, 32 nombor ayat. Allah dak de. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Aijjó góttu no nelai, góror bútore forda óilde ek nombor, aijjó yá ebare aiccí de. E maiyafua, tor zaga gór, gór, góror bútore táibi. Sais agor jahiliyotor zugor Kuran nazil ódde no óite. Jahiliyotor zomanar mazé jahel, jahel maiyafua óile fote fote rasta rasta duri duri morot fuaindóre fol gorí felaitó de, héndilla uggwá zomana accíl de, héndilla zomana tui banai no felas. Góror bútore tak, góror bútore tak. Sulaimane hoódde na Allah hoódde? Bazi moulovi añáre góror bútore bandi dito saá diya, en no hoiyó. Allaye bandi diyé de tuáñre. Tuáñr gór zaga, tuáñr asól thikana gór. Gór óilde maiyafuaindór gór. Gór hoódde yián maiyafuaindór thikana. Maiyafuaindór góttu neli no faribó. Nela fore, keéngori nelibó? Ín tin bohós ar uggwá. Aijjó bohós ibá céc no, góttu no nelibó age. Accá. Hoódde añár bou, añár zerfua, gom góttu ebbe no nele. No neli ni, keén goittám, añára no nelileyó, maiyafuainde hoódde, añára no nelileyó, beçain hodin eçé aifit baade. Ítarare mana no goré niki añárare no aitó? Añára to no nelir, bála hotá, añára gom. Kintu morotfuaindóre mana gora foitto na, añárare no aibálla. Mana goijjé né? Goijjé. Sura Ahzab, 53 nombor ayat. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. Ayat ibár cáne nuzul asé. Mani har cánot nazil óiye, gura cáne nuzul asé ni, moksód tán hoi. Keén hoó ze? Moksód tán hoi, moksód ki? Age torjuma gán hondilla asé. Ó mumin, ó mumin, tuáñra nobir góror mazé ejazot sára no goilló. Tuáñrare dawot diya sára honódin no zaiyó. Dawot diye dóriyo. Dawot zetún diye hetún no zaiyó. Age loti zai boói no táikko. Muminoré hoiyé dé nobir górot no zaitó. Asóle yián hoiyé dé ummotolla. E Abdus Salam na Abdul Amin na, sais, sais, toré zodi dawot no de, feran fujja dhikka añáttu ahol nai né buli hoi no zais goi. Ere feran fujja dale gucci óiya. Yián mochúr ói giyé dé aga gura tolla hoddé. Sai, añáttun ahol nai dé né ki no hoi. Dawot no dile yó no zais goi. Hé, zodi dawot dile zai faribi, kintu corto asé. Onore zaito hoiyé de zuhuror baade. One zodi 8ta baze loti zai, bandar maze hadira telan diye en hoddé óile, ha, hoddé riya gusto hoke zain no? Raner de hone? Manúic hodún dawot diyo, kiyólla goredde? Ó, fatiya goredde to mamulla, ha, hoddé re, añár mamu tará kúcbu aiyé, bála lager. Uggwá hadis biri do sai. Hore boi goredde. Bát háito raikké de hotta. Zuhuror baade giyé de hotta ya. Hé? Binna fozoror moddé boi táikke de. Allah hoódde, mumin, sais, toré dawot sára no zabi, no zabi. Zodi dawot dile yó, zetún diye hetún zabi, yar age no zabi. In añí mait faiyír hoódde na Allah hoódde? No mate? Hone hoódde Allah, namar dor gorí, hone hoódde? Aró dor gorí. Allah. Allah namar dor gorí loiba. Yián beci boro hoitta lamba. Añí kelam óile abar somoi ken zaibi, kena zaibi. Aiyo, Allah hoto boro hoitta nam diya nikka hoito manci. Ere 10 minit zaibi, bekar ói zaibi. Eke ei de. Ya duzon loijje manúc, ar ekzon loile añí fúrai dim. Hé, ki bole? Keén hoiye? Baicca thaim mane onora maikot do no mate, añí keén gorí mati? Ó. Ere matile mone añár hanot do no aiyér, maikko firai dibo, sete hoile ekka. Maik do dure za, iyot do no aiyér. Maik hore baire di dobe honnot. Góror sal ore iyot cover gori gori keda gori ki awas iba? Iba ere bútore zona sile banda. Oi, ere no aite baire zat ne, abar ke no aite. Ekka iban gori no diba. Banda mata iban gori gahanot iban dibi, bol dibo de na. Accha, oke, bad dai, somoi zaibo goi. Ki hoiyé diya? Hé, agottú zai boi no táikko, agottú zai boi no táikko. To keén goriba? Zodi tuáñrare dawot de óile, zetúnor dawot diye, zetúnor zaito hoiye, hetúnor maze zaiba giyóri. فإذا دعيتم فادخلوا. Zai baade direct no goille goi, zai baade obekka goriba. Hána tána ready óile, hána tána lain goille, zodi tuáñre aiyo en hoile goliba. Dawot dile, no mate gó. Maite no matile, onora no matile, añí fúrai dim, wá fúrai dim. Dawot dile goliba. فإذا دعيتم فادخلوا, golito hoile mattor goliba. Ela goliba de, فإذا طعمتم فانتشروا. Háiye hoile mattor uzu uzu zaiba goi. Añí hoiddé na Allah hoiddé? Allah hoiddé. Háiye hoile zaiba goi, to keén no goriba? ولا مستأنسين لحديث. Hítaro bandar maze boi boi, asu asu gal no maris. ولا مستأنسين لحديث, taro bandar boi asu asu gal no maris. Háiye hoile uzu uzu zagoi. Kiyólla zagoi ká hore, boi tákile kende, yar maze boiyore sun sune bar ham nai de. Hode e bosór, e bosór maziyo beci betal óiye. Yar ká mazir hotá in ho. Háiye hoile zagoi na. ARSA ye ki goijje, ARSU ye ki goijje, Alekine ki goijje, hon hon leader e ki goijje, ine ki hoiye? Bandar maze boi asu asu gal no maris. Allah hoiddé ولا مستأنسين لحديث. Gal no maris. Yar maze hín gal mari mari boi táile háiye óiba diyo. فإن ذلكم كان يؤذي النبي. Yar maze boi táki asu asu gal mari mari boi táki háiye óiye no zaiba de boi boi gal maror. Yiánor dara bútore hodin manúic asé de maiyafuain, Tarattún ín hoctó lager, hoctó, lorasora gorí no fare. En hoilam de, añára gottú no nili, tara añárar fibba de ekkán no ho, Allah, Allah ye tarare basailon ne no basailon. Ken hoi, e maiyafua asé ere bútore, tui ere gal mari mari boi no tákis. Tarattú engorí kulluk kulluk hañsani aiyér, hañsi no fare. Hé? Tarattú engorí bar zani aicce de, duari gór neli no fare. Ítarattú hoctó óibo, tuñí zaiyó goi. Hóde zaiyó goi, Allah hoór de, ite taró mukór mazé tala maijjé de, taró hoi no fare, no hoór ká, no hoibó, فيستحيي منكم. No hoibó, kiyólla no hoibó de, ín tuáñrare corma de. En hoibó niki, háiyo loiyo zogói na, hín kintu gura oulad hoór. Góror zibá hánar sáhebe dawot asé, dorozat ai hoówa, hoóde, "Ó biyai, keéngorí ekká boiyó na, etodin bade aiccó," en hoóde muke, kintu dile dile hoóde, "Añára en hotá zargói hono óibo." Ar bútore zaile uitará yó hoó, hoóde, "Háiye loiye zaibo de na, dunga gal mari boibo, binna fozorot 8ta baze de ecce de manúic ibá." Keén lage? Kintu no hoór ká, no mate. No hoór ká, corma de. Allah hoóde, "فيستحيي منكم." Tuáñre corme no hoór de, tuáñr akol nai ne? Háiyo loiyo zogói na. Tuáñre corma de. Allah hoóde, "إن الله لا يستحيي من الحق." Ítara góror maincé tuáñre zogói no hoibó, corma de Allah. Allah ye kintu hók hotá hoite honodin no corma. Allah ye hók hotá hoite no corma, zagói hoibó Allah ye. Allah ye hoóde zagói. Ela main moksod ziyan asé, yián asé. وإذا سألتموهن متاعا. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Maiyafua zibáye bútottún dawa gorér, aññí no nili, añáre dibbar gaide morotfua. En hoddúa ibáre bondo gorédde. E morotfua, e morotfua, góror mazé meheman giyós, tui ítar hálatu bái, tui ítar bana. Mone mone tottún erada asé, bútore ki rasta loiyum goríbolla. Háilla hodda todda dekí, uggúa kin uggúa dhali diba de, hodda bole dúri giyé ola, kire kire, ekka salam didi, passport. Passport ki loi giyé de? Hodda dóro. Allah hoódde, "وإذا سألتموهن متاعا." Tottú zodi salor hodda ladde óile, otoba tottú ekkán bacon ladde óile, tottú zodi bát ladde óile, bátor bosti ladde óile, otoba tottú ekkán dama kessú ladde óile, hono jinis zodi tottú lage, sual gora fore, "فاسألوهن من وراء حجاب." Duñri hodda loi no goris goi, more ekka bad de buli hoi duñri olat no goris goi, fordar añárottún salonor hodda bakka loi zon hoi dhak mari mari lo. Fordar añárottún lo. Fit bonottún Allaye rukké né no ruké? Tóile maiyafuainde en hoi faribó né? Allaye tarare añárar fit bad de, kintu no ruké, cúdu añárare no loi hoiyé de en hoi faribó né? No faribó, honodine sombob no, no faribá. Allah. Góror mazé maiyafua bosobas gorédde, añár bouwa, ó Allah, gom de. Góttu honodin aijjó Zamtoli bazar aram no deké. Zamtolir bazar bori ítar beçi aijjó no deké. Kintu bollokor mazé dhak de de, baf re baf. E bollokottú mare de dhak, o bollokottú no dhak. Silla de. Ar uggúa asé, añár zer fal lagile aijjó nanar górot uddá beraito no za, gór goille loti, bála hotá. Kintu mobail uggúa asé de, íba kunot búa gara di, Malaysia to duri aiccé. Gom gorí foro de háttu. Góror kunot búa gara di, raite dine matro 10,000 tiya de de, mace mace, mane, dui usute. Edún rote hamai. Íte héntu de de mace mace di, ere ma, zi, fua, beggúne. Íba honna hotá hoté, kunot íba hoté, futunir zamai. Ebe zamai ói giyói. Dui dui taka hoté, tor de lowa. Sara din mobail kunor maze búa garaiya. Íba age dine dahá gore, mute dine dahá gore. Mainno buijjó de? Naki nai? No mato go? E koum íbar fasad kintu. Ela bou kengori saiba sombonde hotá nai, in foro hoiyum ekka gori sobor goro. Tóile bou son jaiz na niki? Asé né nai? Mosola uggúa asé. Age yar age ekkán ki, ehón ki hoilam de? Há. Bollogor mazé asé uggwá dhak mare de dhak, e bollogottú no bollogottú no za. Añár bou beci gom, góttu no neile Zamtoli bazar no deké, kintu dhak de de híba loi fara tara tottora. Endilla maiyafuain onorá ekká acá gorí nai? Nai bálla? Añí de cúdu añárar ekká acá gorí nai, tóile onorár ki asé? Hín añí hoiddé no, onorá hoiddé kintu. Accá. Ei dhak doinna maiyafua híba, aijjó góror bútottu neille ne? Noóile beggún góror bútore rakám. E maiyafua, Allah mana gorédde Sura Ahzab, 33 nombor ayat. Ehón onoráre Sura Ahzabor tinnúa ayat boyan gorí diya. Uggwá 32, uggwá 53, uggwá 33. 33 nombor ayatot Allah hoór, ó maiyafua, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Ayat to bála gorí buijjó. Allah dhak diyé de, يا نساء النبي, ó nobir bouain. Allah dhak diyé de, ó nobir bouain. لستن كأحد من النساء. Tuáñra duniyar mazé Abdus Somod de Abdul Aminar bou dhikka tuáñra no, tuáñra nobir bouain. Tóile yián to hoggwá hotá asé. Ó molor bouain, tuáñra awamor bouain dhikka no. Tuáñra yó de fattor uore gat di bazarot duri no fariba. Yá uggwá hotá. Otóba en hoó, ó Ruáingga maiyafuain, tuáñra oinno oinno decor mazé hospital fini fini duredde, tarar moto no. Hoó yá hotá yá. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Ó nobir bibi aille, tuáñra oinno oinno maiyafuain zin asé, inor dhikka no. E zaga yiánor mazé añí bodoli di. يا نساء الروهينجا. Ó Ruáingga maiyafuain, لستن كأحد من النساء. Tuáñra Bangladecor mazé sáti sára sole de, Injur sori gorí gorí, thol fikar mari mari sole de, beporda sole de. Héndilla maiyafuain dhikka tuáñra no. Te tuáñra hondilla? Tuáñrare sansurji uddá no deké de héndilla maiyafuain, إن اتقيتن. Zodi tuáñrattu zodi Allar dhor táke, tuáñra zodi Bormat táite zeén Allare dhoraila, héndilla zodi tuáñrattu Allar dhor táke de óile, فلا تخضعن بالقول. Bollokor bútore guzori guzori sillai sillai dhak no mari. Masala kiya hai? Buzon ekká gorí. Abdul Hamid tadda Abdul Hamid nadinor fuaijja. Abdul Hamidor góror mazé ai Abdul Hamide dhak der de, "Hé bái Abdul Hamid, hoçé re?" Góror mazé asé de dudor fua, bou aiyé fua bóle kéla. Hone ki nai juab dibolla. Abdul Hamid te kintu kuthái dhak marer. Hare? Bondure di, Abdul Hamid re. Em mara marer de dhak, baf re baf, duniya tottora fan. Te ehón bouwe bútore ga ga asé. Uggwá fua aiyó nai, noron nai, ekká juab de sai. Abdul Hamid ne zibáre tuar, íba bazarot giyé hoó. En hoibolla, cíya dibolla, ar zonot di hoó dibolla ki nai? No mate. Manúic nai. Gura dudor fua giyé juab diba dibo na? Doroza yó kúla dahá zar, fua uggwá ene ekka ekka théng théng hañder de fúna zar. Tóile buzá zar de bútore manúic asé. Abdul Hamid ne bout din gúrer de bondú, bondúr bou saibolla. Bútore matere fán mano lage, Abdul Hamid ó nai, eto gorí dhak mare. Ite yíanor suzuk fai, aró dhon dhon gorí mare dhak. Tor báiye juab keén gorí dibo? No sille to hoiyé dua. Tor no sille garibo né ya? Silla goribo. Keén gorí hoó so? Dui surote juab dibo. Abdul Hamid tare Abdul Hamid na nai hobo de yián ho surote? No mate gó? Dui surote. Dui surote juab dibo, ek surote juab dibo de. Nak sibi dóri, nak sibi dórile nak, mat hondilla ói zaibo? Mon ekka zona ende bole. Abdul Hamid nai. Nak sibi dóri mat bodoli giyé né? Bodoli giyé. Nak sibi dóri juab dibar fore fore Abdul Hamid te ite hoó de, "Bazi, mui de tar bou saibolla eto arzu goijjilum de, íba to hámaká nak kaça." Buzí giyé né nak kaça diya? Ere kisali buli hoi giyé. Zabe sommat Abdul Hamid ore lobba. Hoibo de ki? Oda, tui oda mui tor bou de gom gorí cúndor bari gem fúnilum, tor bou de nak kaça re. Endilla maiyafua niki biya goillí de. En ten hoi Abdullah bin Dare buz di félaiye. Zodi yián no gorí en hoito, en hoito ya, ó, añár futuinnar bafor fuain tui aiyó na, bandat boiyó na, siyar asé gorom faní hó na. Aibó, ehón aibó, ekka gorí boiyó na. En hoi zodi hoito bóli, norom bacá loi, norom gorí, mida gorí hoito bóli, إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Zodi Abdul Hamidor kolbor maze zodi munafikir biyaram táke, bodmaci zodi táke, ete norom gorí ore juab diye de, aiyó na, boiyó na, futuinnar baf nai, hotún bade aibó. In cúndor gorí kontol zodi juab de, ute hobo de bazi mat kene in cúndor, iba hondilla hono óibo. En hoi arekdin hobor to aibo, Abdul Hamid na dua zari ham goitto hotte za. Buzá faijjó né hono hobo? Etolla maiyafua hoódde, maiyafua, siyon siyon bacá di. Hengori ore matibar nai, mati no faribi. Tóile ze maiyafuare Allah pake norom norom gorí uddá matito hoiye, awas ibare sóñço gorí matito hoiye, e maiyafua ibaye dóñr gorí sille faribo né? Faribo bála? Maiyafuar kontho iba funile bazi, en cúndor gorí awas uggwá, edde bolo gottí ke zai sai. En hoi eriya manúic uddá ke zaibi. Etton no maitto. Ar juab diya fore dóile zorurotor uore mosala gán hoiye de. Otoba ar uggwá juab asé. Juab iba ki? Hei, baáre mate diba hon? Abdullah bin, Abdullah bin, hon Abdullah bin nai? Asóle ki Abdullah bin nai? Abdullah bin iba cúddo zamai bazarot giyé de. Nai buli hoi gát juab diye de. Juab dibar fore bari to bazi, eto boro rani uggwá kene di biya goijje. Nai, kolbor maze muhabbot zomme naki balla ocanti zomme aró? E maiyafua, ze Abdul Hamidor fuaijja, Abdul Hamid zodi Abdul Hamidor fuaijja górot aiye, híbare tui dui surote juab di, hítar kolbor maze zodi nafaki táile yó, bodmaci táile yó, dure zagói fán, e híbar loi dui kisim gorí bebohar goró. Tablet in hábai dile ar aibo né gá uzu? No aibo. Dóttu aijjó neille né? No, no, in góror bútore ahkam. Allahu Akbar. Neili no faribi. Ó, thík asé, no neilibo. No neiliyo ni? Háli beçain seçain, fuaijja tuaijja, zamair bondú tondú, báiyaindor bondú tondú, górot aiyére sai táa de. Bútottu honó surote buzá dibo ze ere bútore mal uggwá asé. Endilla hoó de na? Banda tái cúndor gorí boi roiye, mehman. Baáre bútore zodi iba bou hoó, boin hoó, góror ze honó uggwá maiyafua, haru finde de lamba lamba, thengor maze nofur finde de, tañgor ziyán asé, ziyánor maze zori asé de, añçibar sót fáñt fáñt mater de, híinore zodi maze maze zunnur zunnur lage, báttun asé de, boicca fuain, fuaijja fuain, bondú ól boicce de, ítarar bútottu hámaka en hoibo, hoibo de, "Ó bái, ó bái, ham óiye." Ki óiye ham? Ó bái, zunnur zunnur mate, bútore mal uggwá asé. Atar haru hoddúr diye hono hoibo. Cúbakkán aigói no za? Bazi re, ze zunnur zunnur mate, eddúr lamba zodi haru bebohar gore, dóri maiyafua hondilla thot hono hobo, saá fori goi fare. Dilot aigói no za? Allah hoódde yián uddá no aiye fán, bútore maiyafua uggwá asé, hotá yián uddá no zane fán. Tui góror bútore añçi baiccót, dhullur dhullur añçi baiccót, thunnur thunnur añçi baiccót, maze zunnur zunnur abas óde, yián uddá no fán gorí añça foribo. Sura Nur, 31 nombor ayat. Allah íba hoódde, mana goitte hoódde. وليضربن بأرجلهن ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Ó maiyafua, meheman teheman aiccé, baáre morot fuain asé, tuñí góror bútore añçi baiccór maze zunnur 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 mater fán gorí, abas íba baáre za fán gorí no añçis. Zodi añçot dóile, tui ze zinot finnós, tui ze cúndoijjo maiyafua, tui to uggwá boddor maiyafua, e dóronor kolfona morot fuar kolbor maze aái zaibo, zani félaibo tor bútoror jinis ín. Tui maiyafua uggwá asós, hotá yián uddá no zane fán. Maiyafua neille né? Aijjó maiyafua neille né? Aijjó no nelai, no nelai de góror bútore edún ahkam. Ela baáre neelile hodún óibo hon lage? Accá, bútore ahkam aró asé só. No neelibo. Awaz no fúner. Bútore baáre, baáre honódin awaz no neele fán gorí sole maiyafua íba. E góror bútore ahkam, góror bútore engori zodi maiyafua íba sole de óile, maiyafua íba coriyot mutabek soloni maiyafua, héndilla maiyafua faile tuai tai tuáñr fualla no goi. Fotót duñre diba noinno. Onor fualla ar uggwá bou no aní faiba, honno honne? Onora fuaindólla bou tuo de. Bou tuo ne? Naka matá ze. Aijja lóti bou no tuaiba. Aijja lóti hóori tuaiba. Aijja lóti hóori tuaiba, hóori. Ki hoiba? Ó báiyain, añár fualla uggwá bou saiyó hotá yián aijja lóti mukóttu bondó, tala mari diyo goi. Hoiba de añár fualla uggwá aijja lóti hóori saiyó. Ki di? Hóori. Kiyá? Hóori bála óile na, zerfa bála óibo. Maiyafua zibá fotór mazé dhú fiça bese, dhú fiça biyari zi, híba yó uçé zenar bazar kúlibo. Ma sázi sá mane, hoto no, ma endilla de zerfa beci gom, gom kuwala de toré loibolla. Loi baade tomacá goribo no fodde. Ma sázi sá, ar sá nani, ar sá kini. Nani uddú tuai saiba, hono nani e diyot tiyot loi fem dem goijjil ne. Osse nanir asor hoile ka natittú, endilla gore de na. Hoto ar nati ba bazi re, bazi ba de, are ar dik hoiye de. Bout ki hoto ma bafe, hoto nana endilla de, tala endilla hoiye de. Bafo dudukka lal, mayo dudukka lal. Kintu fua ba susukka hal hoiye. Ela sek gori sar de, untú nani hala de. Asor hoijje ne? Aijja lóti honódin fuaindólla bou no tuaiba, tuaiba de ki? No mate. Hóori. Hóoriye zamai loi hoijja bazane, hóoriye beporda sole ne, hóoriye fote fote fua loi gure ne, duanot neli sóri hane, iín beggún sek gori sai, keñça ne naki sida, dindar ne naki boddin. Tuai zodi onor fualla héndilla uggwá dindar maincór zerfa ano, oboicói ibar zerfa yó bála óibo. Baf bála tar beta bála, ma bála tar zi, gai bála tar basur bála, dud bála tar ghi. Añára Cék sábe hoitó de, baf bála tar beta bála, ma bála tar zi, gai bála tar basur bála, dud bála tar ghi. Hái, hái. E maiyafua, bútore fordar sóhit zodi táke, maiyafua íba dindar, héndilla dindar maiyafua tuai tuai aníba. Fote fote duña lagói añçe duwa, ende cúndor maiyafuare íbattú bou bana goriba, mui duñri bou no banaiyó. Zou hábai goriba tuáñre. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Añí de mozulure hotá no hoir, inde biya cádir hotá no. Ela yó. Kuránottún yíanre eddur buzílam, maiyafualla góror bútore forda asé. Hádisot ki hoó? Añí endilla gorí aste aste no matitam, añí onorare hoile cúruttu hoilam, gono gono mati. Gono gono mati. Maki bol no der. Ar onorare hoiye zuit no fai, hom mikká duwa. Uçe Bangali huzur aiccé buli hoi, haf saf furai giyé de, ibe Touratottú hoibo de hotá. Mane, ar Kuranottú hoito, Kuranor giyan fúnto mone no hoó, ibe noiya kitabor otto hoibo Touratottú. Ya onorá ayat ar hádis hoó fúinno, aijjó hádis uggwá no fúno, beggún ayat fúinno de. Uggwá horofor maze 10kan 10kan neki hísab gorí zogói. Kalkuletar gai zodi mane. Mosola hoó fíkko yían zogói. Accá, laiyo. Rosule ki hoór hádisot? Tirmidhi Corifor rewayot, 1171 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلجوا المغيبات. Aijjó gottú no nelai, mone raikkó. Ó duniyar ummotor morot fuain, saiyó, saiyó, saiyó. Ze góror zamai nai, ze bouwottu zamai nai, zamai nai mani górot nai, bazarot giyói, otoba dugazari hamot giyói, otoba Malaysia giyói, tarár góror maze tuáñra no zaiyó. Rosule mana gorédde, endilla góror maze tuáñra, endilla górot no zaiyó. Kiyá zaile kende? Híba añár fu, híba añár fu, fu hoile no óibo, fuye fu no mane. Fuye ki no mane? Onora bout no fúno endilla endilla ya. Cúddor bái boine bole endilla óiye, fottirikar maze házir ói giyói. Zamai bafe bole ziyore goijje, añára ín no fúno. Ó Allah, házaro asé endilla fotrika, házaro. Kiyá? Endilla hoiye, لا تلجوا المغيبات. Zamai nai de góror maze, taró góror maze no zaiyo. Kiyá? فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Cóitan hoódde, tuáñrar roge roge lou sole de, rog asé de, lou nam gorí cóitan tuáñrar roge roge sole. Sun, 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 bokmasi aní dibo. Ene gom óibo. Añár hotá ki buijjó né ze? Étalla hoódde huzur, tóile añí keén goijjum ya? Añáttu de tuáñr cómoi bondil óile, kiyá añáttu bábi uggúa asé. Añár bábi uggúa asé, báiwa Malaysia táke, báiye añáre gosái di giyé, bazar sazar añáttu gorí diya foré. Ham óiye eri, bilai uggúa namaz gorá diyé de. Otóba góror maze asé de bábi, diyor, beggún ek sáñte zindigi gorér. Dorozar de ekkán, rum asé de cúdu tinnúa, bura buri uggúa, báiya de bábi uggúa, diyo táke de uggúa. Óiye, gór sal hoó, ekkán sal. Are, héngori zindigi gorí, bura buri yó maze maze no táke, bodda yó maze maze no táke, bábi yó táke, keén óibo? Añí aiyí de óile hámaka bábittún añáre bát diya, bát bari diya foribo, hámaka añáre ekkán lungi diya foribo, hámaka añáre ek goles faní diya foribo. Te keén goijjum? Age hádis fúno. Tirmizi Corifor rewayot, 1172, yar agor ba 71, ibá 72, bazaiya hádis. عن بريدة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والدخول على النساء. Ó duniyar ummot, saiyó, saiyó, tuáñra maiyafuaindor hañsé zonottún basi táikko, maiyafuaindor hañsé no zaiyó. Maiyafuaindor hañsé zaibolla kucíc no goijjó, no zaiyó, basi táikko, no zaiyó maiyafuaindor hañsé. Sahaba ókkole fusár goré. قيل يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟ Ya Rosulullah, tóile diyoror sombonde ki hoó? Diyoror sombonde ki hoó? Maiyafuaindor hañsé no goille hoó de. Bangori ezzone hoódde, añáttu góror mazé bábi asé, tóile diyoror sombonde ki hoó? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, الحمو الموت. Diyor hoódde ibá, diyor hoódde ibá moot. Moot óile tóile góror mazé moot uggúa raikké, Azrail uggúa baijjé dunare di. Keén goríbo? Masala kiya hai? Báfi soó. Ek góror mazé diyoró táa forer, bábiyo táa forer, ar honó suzuk nái. Ki gorá zai, ibá to moot buli hoó. Tóile añár góror mazé moot tái no faribó, baijjé dunare do. Foror zore foror gorá, ibá to góror baijjé dunare dibo de, hoó ni coriyote? To masala ki? Moot ká hoiye? Óre bar gulor rocítar moidde ar gela moot no hoó. Góror mazé asé de uggúa diyor, bura bái, sódo bái, ítara gela diyor hoó. Coriyote enka goijjé. Masala ki soó? E rocítar moidde zite asé, hite zodi dorozar mazé tiyaile foijjonto maincé hoibo de, ei hotá tiyaiyós. Hoibo na? Hoibo. Ítar góror zibá diyor asé, híte zodi rumor kunar mazé háñdor tole zodi haddi haddi saile, e hoile, tada añí gura fotuinna hoidde. Zabe. Ere ki goródde zabi za? Hoódde ere bol uggúa gorai dilam de hailla azi nei, ibá tuaidde, asóle bol tuaidde no, babi honnor asé tuaidde. Ói, ói, thík asé, thík asé, bol tuaidde dili tóile, rumot goille zudda, bol baza diyóre hasó giyé. Ibá hoólle, hoódde añí tuáñr fotuinna ari, zabe. Ó, gura fotuinna ki? Thík asé, thík asé. Ítattú passport asé ekkán diyoror. Rocid Ahmodottu passport yián asé né? Étalla Rocid Ahmodore eddúr dóra no foribó, kiyá ítattú passport nái, íte aiyór nan sombob no, étalla íte diyor no, íte moot no, kintu tattú aró boro hóti gor, góror mazé asé, íte moot, ítare tui mootor nan dóras. Mootor nan dóraibálla hoiyé de, asóle hono íte moot de no. Te keén goríbo ela, táka forer hoilé, táka forer hoilé ki goríbo, mosola gán fúno. Góror mazé zodi diyoró táke, babiyó táke, Hámaka zodi takai foredde óile, ín félai dibo dóri. En óile ki goribo? Uggwá góror mazé diyot táke de, diyot híbar muúntu zorurotor uore, zorurotor uore córiyote ejazot diye, nomazor mazé zeddúr forda gorá fore, heddúr forda loiyóre zai faron nan ruksot di. Zai faribo. Hoddúr forda rakí? Nomazot hoddúr forda? Nomazor mazé maiyafuaindor forda óibo de, sulor gujjó óite loi, hanor luti loi, zainor nise foijjonto cehera gan, hátor kobzi asé de héntun nise foijjonto, hátor kobzir nise, thengor sulgirar nise, meçi foijjonto, thengor tollagan tái faribo de maiyafuar nomazor mazé. Tóile ín baade gura gura goribo, hín zodi mosjidor no, rumor bútore hono kiyé nai de, e zagat óile maiyafuaindottún nomazor mazé forda heddúr lowa foribo. Foribo né? Foribo. Zodi hono kiyottún han ekkán, zodi maiyafua uggwáttún han ekkán zodi sair bák gori ek bák zodi kúla táke, tinbar subhanallah hoi fare de, etún somoi zodi han yiánore sair bák gori ek bák kúla táke óile, maiyafua íbar nomaz no óibo, nomaz báñgi zaibo. Mosola buijjó né? Tóile maiyafuar han sair bák gori ek bák dahá zai de nomaz báñgi zaibo óile, e sair bák gori ek bák foijjonto diyore deké fán gori aní faribo. Nomazor mazé eddúr forda loi, eddúr aforon mani hoiyé de eddúr. Yar baade zodi one aiyó de óile, en hoi aiya, diyor mani diyo buli hoi buzáiye de, no aibolla. Keén gore de? Oda, uggwá gura bái, añár zamair bái mani añár bái no né. Ibe moris baçat táki, matá hor, matá hor nai, moris baçer de muriboi, héçe híbar gura zai juar dahá zar. Tui ite durottu deki báiyor boyos ekka, gorom mikká asé, báiyolla zodi ekkán fet furani aileyó, báiyolla ekkán báfileyó, hoibo buli ekkán sinta laileyó, híte báfir moto uggwá maiyafua baár mikká bebosta goribolla to. Kiyá báfittu dikké de? No buzó balla. Ar baá zodi corom haya nai dibo, etalla ekkore báfi loi lain dibo eta. Ehón dikké de etalla naki no dekíto buli lain dito? Dikké de etalla lain dite. E maiyafua, diyoror muúntu no aito hoódde no, zorurotor uore ruksot asé, ai fariba, hoddúr ai fariba, nomazor mazé zeddúr zoruri, heddúr loiyóre tuáñttún diyoror muúntu aá foribo. Ar noile baidde dúñra diya foribo diyorore. Ruksot asé motamuti. Hotá buzái faijjí né ze? Ela aiyó. Heddúr yián to cúddor bái adde, cúddor baf, cúddor sasa, cúddor mo. Tarár muúntu udda za foribo. Cúddor bafor hañsé zi zadde, cúddor báiyor hañsé bóin zadde, muúntu. Hé, noile udda to íbattú ki gora foribo? Nomazot zeddúr forda gora fore, eddúr loi za foribo. Yián no. Hode íba añár cóto bái, íba añár abba. En hoi gorom ladde, gonji uore mikká dud tuli bade ta hore kindir bafor muúntu. Behaiya. E baf bura manúic, tuñí zerfua de etalla ekká gori báfileyó, cormaileyó. Kintu añár zerfuattún zin dikki hín to baáror maiyafuattú asé. Íbar dikká uggwá maiyafua tuwai gori hoi, baár mikká handa maribo. Ar zodi behaiya óile, ín din no manibo. Hono somporko, hono taalluk, bóin, zi, ín din no manibo ar. Zodi kiyó munafek, behaiya ó. Hé, haiya wala munafek no, mumin, imandar, hé, zodi udda, héndilla manúic íbare zodi bóin hísabe báfile, zerfua hísabe báfile yó, fui hísabe báfile yó, hala hísabe báfile yó, kintu ar mikkáttú zai héndilla uggwá bebosta goribar kucíc goribo. Córiyote hoódde héndilla no gore fán, cúddor bái, cúddor baf, ítarar muúntu zaite forda loi dur zaiba, dur forda nomazot gora fore. Aijjó góttun elai nai? Mato na ze? Góror bútore fordar hotá hoiddé aijjó. E góror bútore maiyafuattún forda goitté goitté dur gora foribo. Zodi héinottú udda no base dóile, boddin gori zodi góror bútottu no neile, kintu góror bútore beforda sole, hénot dóile endilla maiyafua íbattún honodino cántir aca gora no zaibo. Endilla maiyafuattún cúkka, gunda, bodmac toiyar óibo. muhaddesor ma, muftir ma honodin boni no faribo. Yá mosjid no niya, misá hotá no, hók hotá hoóidde ze. Mosjidor mazé ki misá hotá hoó zane? Añár mar ehón boc óiye de 73 bosór. Aijjó añí añár mar sur cúndor gorí no dekí. Ho bosór? Ibá añár cágirit fuaiyá. Fuaibá. Ita añár górot zaiyóre, añár ma itar montú aái goittó de hoitó asé. Cúddó añár moto bái, mastor óiye de ettedina. Alhamdulillah, ma héndilla de añára bái, añctho bái, añctho bái moloi. Añí ebbe óilla dóra. Hotá buzá faijjó né mone hoó? Mani síkka Allah hoóidde, añár tarif gorídde no, wallahil azim. Allah inottú maf sók, maf sai. Ohonkar no, fokore to cúkuri no, sobok hásil goríballa hoóidde. Baf to nai, mori giyói. Kintu endilla zodi añárar ma boin banai fari, inottún boro boro alem, boro boro muhaddis toiyar óibo. Aijja añárar ma boin fote gade rude ói giyói, bepordayi góror bútore sole, oboida sole, bái boin bole. Uggwá 10 bosóijja fua, mar fúañti rai fare né? Onora hoódde no fare, no? To báiye boine fúañti ek sátot dór de 10 bosóijja fua no de. Dórkar. Córiyotor mazé hín ki hoiyé? Toi cúddor bái boin hoódde no né, tóke na? Cúddor ma hoódde no né, fua ibáre mar fúañti dór na, 10 bosóijja fua. Córiyote yián mana ká goijjé? Mana goijjé de, hoilam de wa, kuye fu no mane. Cóitan hoódde ibá roge roge duñre, bepordayi gorí félaibo. Ma hísabe zodi no dóille, héndilla uggwá maiyafua bar mikká bebosta goríbo. Ma to aijjó hoiccá, fuaiyó hoiccá, cúddor fua, ebbe cúddor fua. Cúddor fua íbattú dá, ma hoódde íbattún cúddor uggwá juan óiye de fua. E fua íbar montún, fua aile mottor matá horgán matát di no fare. Engori guri loi no fare. Udda mudda ói zodi ódode táke, matá hossara durot, íba añár fua yián hoi, lamba gori cetta ói nette de hatu niso kina hatu, porda hatu, fette dalgai di, fua aicce de udda no lore. Yá íte deki matá guri giyói. Matá guri giyói mani mar uzu sai matá guri giyói de no. Mar uzu deki baade, mar obosta in deki baade, endilla bare maiyafuain asé de no ne, itarar gino endilla no óibo ne. Ma di hísabe añí dóri no fari de, ma hísabe monor mazé kessú no aiyé de. Endilla uggwá maiyafuain bare tuwai giyói buli hoó, fara, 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 mattú deki baade endilla uggwá maiyafua tuwaibo. Tuwaibo ne? Ó maiyafua, tui óite óite hoddúr udda porda tuáñlla soiya. Bare rastar mazé fua diyó de, bacor mazé tuáñr fen, tuáñr bazu. Rastattú manúic ani zar, fen ibá deki baade. Ere hoódde seluar kamis no findi nidi. Fen ibá deki baade hoiccá fuar matá gorom ói giyói. Te dekédde baade fen ibá ze finde te hottór hon óibo. Maiyafua ibár rang hottór óit fare, findile hondilla lage hon óibo, honnán hon zagat, honnán honnán baijje hon óibo. En hoi hoi, juan ókkole demakor mazé rakká raibo no sai. Hon asé? Bái, tará morotfuain to no falla. Fakka raibo ne? Zedún báfibo, النفس تتمنى وتشتهي. Mone mone ziyán báfibo íbar sombonde, yián udda gún óibo, morotfuar matá gorom no fán, tuáñr hoor udda bare fuar no diyo. Hoor udda no dahaiyo. Yá hoor kán dahá fore, íba nize aigiyói. Íba bare nize aigiyói, hoor kán dahá fore. Afsos. Etolla mor báiyain, añárattún beci hefazot tá foribo, beci hefazot. Nizor maa boinaindor héyal, hítarattún ki lage, ki no lage, hondilla hondilla lage. Hítarare zodi añára zukkuça mari héngori no rakí, hé? E maiyafua íba zodi góror bútore oboida gorí sole, somazor bollok engori sole, honodino, honodino Allah cánti nai, duniyait o cánti. Hode, ó bazi, tar betti hotá no hoós. Yá, añár izzot asé na? Hon asé? Añár izzot tán duniyait o céc, abar íba engori soille de yá Allah, tún uçe zaiyóre fiça há foribo. Há foribo na? Tóu keén goittá? Mana goriba. Onottú zeddúr rukibar asé, eddúr rukiba. Yar baade yó zodi one ruki no faro, Allar hañse one dóra no faiba. Onottú rukibar kómota zeddúr asé eddúr. Keén hoó ze faribó né, incállah? One ere tin silla háriyoré killa mari óijje zer fora sóri diyó. Baáre fote fote duñre. Hoói mottú silla zaga fore beton teton faiyó né, zer fora thiañ illi beton loi zade. Ko. Añáttu maze maze ódin gaile, onora añára no sinó de dela no didde. Ar manúice hom to dela duli duli hoidde. Aidda haliya, fulic gate asé diya, kintu uçí far uggúa nai. Ciya uçí ore uore, yó maze haliya, aidda haliya ucca baindor mahfil asé ar. Agami haliya, incállah, beggún zai keén? Ere moza gorí funiba, gúnda boyan funiba, keén hoó fariba to, incállah? Incállah. Sai onno onno no zaiba? Ato, no zaiba, hoi di tara. Acca, acca. Ei te haliya yó zaiba, keén hoó fariba to, incállah? Yar baade góror bútore porda óilde dur. Hoto huzur góror bútore porda óilde dur, ere bútottu neelile keén de? No neelto mana goijjé de, kiyólla no neelto mana goijjé? Hádis córif or maze boyan gorer, Tirmizi córif or 1173 nombor hádis. Onora lagatar tinno boyan goijjé de, 71, 72, 73. Hádis ibá to, عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة. Maiyafua mani udda mani porda. Maiyafua hoódde maiyafua mani udda porda. عورة hoódde Arabir maze porda, sotor. المرأة, maiyafua zibá hoór, عورة, porda. Arabir maze maiyafuare ki hoó? Aurat hoóde. Aurat hoóde ki? Maiyafua. Hoóde biya cádi ói giyói, fuain suain ói giyói. Añárattú keéngori corma foredde? Tottú beci corma foredde. Abiya tawa bole neeli fare, abiya tawa bole neeli no fare, biya tawa ki gori fare? Neeli no fare. Otoso abiya ta ziba asé, ibattún juwab diya foribo de Allar hañse ezzonor. Allah, añí tui mana goijjili no mani neeli giyói. Kintu biya ta ziba asé, ibattún juwab diya foribo de tin zonore. Hozonore? Allare juwab diya foribo, Allar hók mara ói giyé. Híba yá abar zamaire jahannamot loi zaibo, zamair hók hái maincóre dahaiye. Zamair hotá yó no mane. Arekkán, híbar fuar hotá, fuare yó jahannamot loi zaibo, fuare yó dahaiye, fuar hók no ruwai goijje. Fualla ekkán azabot toiyari goijje. Hozonor hók? Ke ibattú zamai yó asé, fua yó asé. Fua no to zamai asé to. Tóile ibattú hók dobol. Abiya tawattún ekzon, iba óilde Allah. Otoso ibattú duizon hoódde ere, Allar gán to maf gora za, maf gorito fare, sombob, 50-50. Toba goille Allah maf goribo. Kintu zamair hók ziyán tui baáre diyo, maincóre dahaiyo goi, cúndor dahaiyo goi, yián de zamair hók, yián honodin maf no goribo. Iba óilde hukukul ibad. Zamaiye en hobo niki, "O, thík asé, tui tóile baikkili di falla, o kena, baáre neilot diri maincé deki tottú moza asé, bujji diri osubida nai, tore maf gori di," en hobo de, endilla doyus asé? Nai, maf no goribo. Ei dibe zodi maf no gore, Allah yó maf no goribo. Tóile abiya tawattú porda gora foredde na biya tawattú? Biya tawattú beci porda gora foredde. Maiyafua hoódde íba bole porda. المرأة عورة إذا خرجت. Zodi maiyafua neele de óile, استشرفها الشيطان. Maiyafua híbare susuikká halori óliyo, nekabottún sók dahá dibo de híinore beci cúndoijja banaibo. Góror maze tutukká lal bou asé. Baáre uggúa fotóttu áñçi zargói de susuikká haloni, nekabottú dahá zadde ekka ekka sókor zurbon. Híbare de ena dolla hona óibo. Otoso góror maze ki asé? Tutukká laloni asé. Íbare ke saito mon no hoó. Íba susuikká haloni ói baade yó, íbar uzu ka nozor zar, buza zar de. Allar nobi formadde, maiyafua susuikká haloni óileyo, cóitane íbare cúndoijjo banai de. Cóitane íbare ki banai de? استشرفها الشيطان. Cóitane cúndoijjo banai de. Etolla mor báiyain, añárar maa boinaindóre góror bútore forda zedún hotá hoiyí, ín beggún mozin kontrol goríbolla Allah pake toufik nosib forma. Kuran hadisor baáre hotá hoiyí né? No mato kó? No hoi. Kissá kahani hoiyí né hono? No hoi. Aijjó onoráre saibá bohósor mazé bohós hoó buijjí. Uggúa. Ela zodi góttu neelibá, neelon nan hoóñtte jayes. Neelibó ri, neelile ki gat di neelibó? Sáti dóribo né, cosmá dibo né, burka fiñdibo né, foroda hátu cosmá de, de, ití zonna lari bare cosmá di. Foroda hátu gol de. Dahái damai, cómoi de nai furai giyói. Añí 1.5 góntar uore boyan no gorí, onorá no yade, ere bout goijjí. Hottún cúru goijjí añí? No mate. 9ta 45. 15 baiya, 1 minit óiye. Ere hóbor diye de fede. 1.5 gónta furaiyé né? Bafisó. 1.5 góntar mazé eggúa bohós. Dua gorá niso. Kengori hoibo? Ere de micin no lagai. Añár murubbi asé. Añí murubbi sára no soli. Añár murubbir mana age e óite moron foijjonto zanai didde. Sulaiman ziba hoór, íba iye 1.5 góntar uore 1 minit ó no gore. Monot táibo né, incállah? Zodi honódin háiyate badda háta hoóile eri, ene hámaka aiccúm bóli garanti nai. Kiyá? Añáttu ín nai ó cómo. Februarir 15 tarík foijjonto buking. Hoçé faiba? Mazé háli ek din dui din atikka háli táile yó hín báiggo sula. Óto eibi engori talac goijjé de besara no fade no. Homaz kom huzur milai óile dona, engori milai óile loi de baijje eibi. Ibi ekela faiye niki? Ekela faito buli yó 1.5 gónta goittam na. Hotá dua gán ola sira gori, hotá yazen dua gán ola sira gori zendilla goittam na. Bec boyan aijja loi no funiba. 2 góntar uore zagói, aste aste uthi zaiba goi, añí uthi zaiba goi. 1.5 góntar baade zaiba de, bolte córiyotor uddá baade funiba de. Yián ar has no dibo. 1.5 góntar baade funiba de, yián óilde góror uottú nolor faní aiyé dua bec gorí góror uottú diyat asé, zargói bái. Góror gin faiba de óto de. Ke hoó ze? Monot táibo né? Córiyotor baáre funiba din, funiba din. Eddúr no. Hé, moloi duwá tinna sairgua asé, óile ekzonottú 1 gónta, 1 gónta funiba. Íba thík asé. Kiyá, héçe uggúa zoror faní, ar uggúa foóror faní, ar uggúa dhafor faní, endilla ói duwá. Beggún to zoror faní no. Buzá faijjó né ze? Bismillah. Allah taala añáráre cúru óite céc foijjonto za hotá hoiyí, mozin amol goríbolla toufik nosib formá. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Istigfar gorí de. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Añára to háli adha gónta ni gujjima lager no? Hé? 1.5 gónta fulli ful óiye. 15 minit age goi lage. Dua goron goi, hoiyé de dur mozin banai faron na song goi. Amol goille dure kafi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah Rabbul Alamin, Allah, esarar namaz fori bade tele, añára dua gunagaror Kuran hadisor hotábatta hoói tunar bole Allah. Gunar gatti matát loi loi, murubbi ólore samne loi loi, sada dari ola amir sáb ólore montri loi, juwan bahadur zine hotór maze mobail sibi sibi boi táikto, tore muhabbot gori mosjidot goille gaze juwan ólore montri loi. Allah, tor dorbaror maze hát tulli toba Allah. Añára beggúnor guná hata maf gori de Allah. Allah, añára zodi gunágar óiyo, but fuza, sil fuza, fattor fuza no gori Malek. Allah, añára zodi gunágar óiyo, sóttor maze ekbar jumu óile gori de noni Allah. Allah, añára zodi gunágar óileyo, tor gór mosjidor mazé boi táki de nani Allah. Allah, guná goitte goitte kolob andár ói giyói. Elom o nai, amol o nai, sókor faní o nai. Tor daibolla kessú nai. Allah, cúdu tor hábibor siyóñcca ummot hísabe añára beggúnore maf gorí de Allah. Allah, tui añárare maf gorí dile tor hono, Allah, maf no goille tor hono laf no óibo. Tui añárare maf gorí no dile añárattú ar uggwá hono Allah nai, zar hañsé zai maf saiyum boi Allah. Allah, tui añárare maf gorí dile, Allah, tor hono hóti laf kessú nai. Añára beggúnor toubare kobul gorí lo Allah. Tui de bútore ulamaye keram ol, fordanocin ma boin ol tulli Allah. Allah, e beggún maincór bútore tor hañsé uggwá óileyo nekkar bonda nai né Allah. Ibar fúañti óileyo añára beggúnore kobul gorí lo Allah. Añára gór sára, bari sára, dec sára, fúnnikka sai no fari, óilla gila musori óile Allah. Allah, gulamiyotor zindigi koume aste aste mani loibolla toiyar ói zargói de noni. Allah, samne zai añárar 14 gucthi beggún gulam boni zaibo, Allah lage Allah. Sára lagottún Yahudi Kiristan óle beimanor zai buaye, añárar buzzi endore iman hefazot goribar rasta uddá tuai no faiyum, Allah lage Allah. Allah, añárar aijjó imanor pawar táai de, decor mazé loi zai de Allah. Allah, Arkanor zominor mosjidor mazé ker gori giyói. Namaz foribolla manúic nai. Allah, muazzin sáb fori giyói, azan dito manúic nai. Mosjidor mazé, madrasar mazé ker gori giyói. Añárar góror mazé baf lok zindigi gorer Allah. Allah, añára beggúnore Arkanor zominor mazé loi zai Islamor janda kayem goribar toufik de Allah. Allah, sára lagottún huciyar horin lagai di, engori tomacá sai dekó de Allah. Allah, añára gunagar óileyo añárar buzzi ain, nati futi ain, in beggúnottún gulam boni zagói óibo. Añárar loi naraz óile tui añárar loi razi ói zagói Allah. Allah, añárar ma baf, dada dadi, nana nani, egana gucthi beggúnor guná hata maf gori de Allah. Allah, añára gufone gufone en guná goijjí de asé Allah. Ze guná maincóre zahér gorí diti boli manúic óile salam kalam to duror hotá, zara suwab laf di di hoto hoto dure to Allah. Allah, kiyamotor moidanot kuthi kuthi lokkho lokkho maincór muúntu gufone gufone goijjí de guná zahér gorí dibe, zidi no goris Allah. Gufonor guná gufone maf gorí de Allah. Hát tulle de murubbi ólor hayatore lamba gorí de Allah. Bangladecor zominot ai zedune modot goijje, Bangladeci ólare kobul gorí lo Allah. E mojlis kayem goijje de Allah, zedukkún maincór sohojogita asé, Allah, fulic óite loi, mazi óite loi, murubbi óite loi, Allah, beggúnor bebosta goijje de, beggúnore maf gorí de Allah. Jonab Abdur Rashid sábe Allah, beci mehénnot gorí, tiya foisa hóros gorí, Allah, mahfil kayem gorí, ki buzáito sar, tui Hódaye bála gorí zanos. Allah, ibar sanire fura gorí de Allah. Jonab Abdur Rashid sábor hayatot, sehetot, umorot, amolot, imanot borkot gorí de Allah. Ma baf, dada dadi, nana nanir guná hata maf gorí de Allah. Fuain suain beggúnore dindar nekkar banai de Allah. Biyaram metale sofa gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, moribar somot mazé añára beggúnore huce akole kalima fori fori khatema bil khair goijjo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.